щибаб жоялъул аслу, квешаб гӀамалги тун лъикӀаб гӀамалалде гали рехиялъ бегьиялъе аслу тавба бугелъидал, тавбуялъул бицун вагӀза гьабизе рагӀи кьолеб буго Аюб хӀажияс. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, Аллагьас нилъер мажлис къабулаб, баракатаб мажлислъун батайги, росдада, жамагӀаталда баракатлъиялъе, хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагояб баласан цӀуниялъе сабаблъунги батайги. Гьаб цӀияб бараб мажгитги цӀияб баракатгун бачӀараб батайги жамагӀаталъе, росулъе. Хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون». Адамил лъимадул киналго мунагьалде кколеллъун руго, кинавниги инсан мунагьалде ккола. Амма мунагь гьабулезул бищун лъикӀал руго тавбу гьабулел чагӀи. Гьелъ гьаниб цо рехсей гьабизе бокьун буго тавбуялъул хӀакъалъулъ. Цинги хас гьабун, гьаб жамагӀаталда гуро, киназего гӀам гьабун, рачӀанил чагӀа цадахъ тавбу гьабизе, тавбуялъулги бицизе. Аллагьас нилъее цӀадги кьезе. Щайгурелъул, хас гьабун гьаб жамагӀаталъе бицунеб жо гуро, гьаб тӀоцебе диеги хадуб гӀам гьабун киназего бицунеб жо буго. Ва шагӀирас хъвалеб буго назмуялда: «من الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط». Щивдила вугев гьев чи, жинца киданиги квешлъиго гьабичӀев, киналго жиндир гӀамалал лъикӀаллъун ругев? Гьединав чи вукӀунарелъул, цадахъ тавбу гьабизин жакъа, диналъул вацал. Нилъеца хӀисаб гьабураб заманалъ, ТӀадегӀанав Аллагьасул, БетӀергьанасул нилъедехун бугеб бербалагьиги нилъер бугеб тӀалабги, гьеб жо лъараб мехалъ лагъасда, лагъасул ресго букӀунаро, тавбуги гьабичӀого, жив Аллагьасдаги вуссинчӀого. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه». ХӀакълъунго БетӀергьан Аллагь жиндир лагъас жиндие тавбу гьабураб заманалъ цӀикӀкӀун вохула. Мисалалъе, нужер цояв сапаралъ къватӀивеги вахъун, авлахалдасан унаго, цадахъ бугеб къай-цӀа, сапаралъ къваригӀунеб квенги, тӀагӀамги, гьекъолебги кинабго, цадахъ бачараб хӀайван, чу батаниги, вараниги батаниги, тӀурунги ун, гъоб тӀалаб гьабизе хадур лъугьараб заманалъ, гъоб кквезеги кӀвечӀого, тӀалаб гьабизеги кӀвечӀого, свакан татухун, гъотӀор рагӀдукь гӀодов чӀарав чи кьижунги ккун, хадув вачӀараб заманалъ, гъосда аскӀоб батулеб буго доб жиндир лъутун араб варани тӀадбуссун бачӀун. Гьеб мехалъ гъос вохиялъул кутакалъ абулеб бугила: «اللهم أنت عبدي وأنا ربك». Я БетӀергьан, мун дир лагъ вуго, дун дур БетӀергьан вуго. ГӀаксалда абизе кколеб жоха вохиялъул кутакалъ. Гьагъав чиясул вохи, гьелдасан цӀакъ цӀикӀкӀун букӀунила БетӀергьан Аллагьасул вохи, лагъ жиндихъе тавбу гьабун вуссараб заманалъ. Гьелъ нилъеда Аллагьас хӀадисул къудсиялда абулеб буго: «يا ابن آدم, ле Адамил лъимер, ле инсан, إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا». Мун дихъе вачӀанила гьаб дуниял цӀурал мунагьалги росун, дуниял цӀурал мунагьалги гьарун. Цинги дидехун цоги чи гӀахьал гьавуларелъун, Аллагь цо гьавулелъун мун дихъе вачӀанани, «لأتيتك بقرابها مغفرة», дун духъеги вачӀина, гьеб дуца гьарурал дуниял цӀурал мунагьал чуризе магъфиратги босун. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Аллагьас абулеб бугила: «إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا». Дир лагъ дида гӀагарлъараб мехалъ, рокьобалъул къадаралъ, дун лагъасде гӀагарлъула натӀалъул къадаралъ. Дир лагъ дида гӀагарлъараб заманалъ натӀалъул къадаралъ, дун лагъасде гӀагарлъула багӀалъул къадаралъ, багӀ ккола гӀебеде квералги ритӀун гьоркьоб бугеб манзил. «وإذا أتاني مشيا أتيته هرولة». Дир лагъ дихъе вачӀараб заманалъ вилълъун, дун лагъасухъе вачӀинего векерун, абулеб буго Аллагьас. ГьедигӀан цӀакъ нилъеде навстречу вачӀизе хӀадурун вуго БетӀергьан Аллагь, диналъул вацал. Гьанже нилъер букӀунеб жо щиб? дирги нужерги мунагьал кигӀанги руго. Дирги руго мунагьал. Гьа, дир мунагьал нужеда лъанани, дун гьанив цеве кӀалъаларел. Нужерги руго мунагьал. Нужер мунагьал нижеда лъанани, нуж рокъоса къватӀире рахуларел. Гьединал гӀемер-гӀемерал мунагьал ругел чагӀи руго нилъ, амма гьел рукӀиналъ бараб тараб какги буго, кквечӀого тараб кӀалги буго. Гьеле гьеб жо буго шайтӀаналъ тӀоцебе нилъеда рекӀеде рехулеб пикру. Дур гьелгощинал мунагьал табу гьабун чуриладай Аллагьас? Гьебгощинаб тараб как кида бецӀун бахулеб? КӀал кида бецӀун бахунеб? Гьагъадинал пикрабиги рекӀелъе рехун, шайтӀаналъул къагӀида буго, шайтӀаналъул тактика буго. Гьеб макруги, гьеб хӀиллаги хӀалтӀизабун, нилъ яги табу гьабизе кватӀизарула, яги ващего табу нахъе бахизабула нилъеда. Амма ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго жиндир васасда насихӀат гьабун: «Я бунайя, хафиллагьа хавфан, ле дир васила, мун хӀинкъа Аллагьасукьа. Дуца гьаб дунял, гьаб ракьалъулги зобалазулги агьлуялъ гьабулебщинаб мунагь дуца гьабуниги, Аллагьас къабул гьабичӀого теладай абун хӀинкъа мун. БатӀаго Аллагьасда къабул гьабизе хӀал лъица гьабулеб, Аллагьасе бокьичӀонани?» Гьединго абулеб буго ГӀали асхӀабас васасда: «Я дир вас, гьебго дуниялалъулги зобалазулги, ракьалъулги зобалазулги агьлуялъ гьабулебщинаб мунагь цохӀо дуцаги гьабун мун вугонаниги, дур хьул лъе Аллагьасда, гьел дур мунагьал Аллагьас чуриялда». Гьедин нилъер хьул лъезабилеб буго нилъеда хӀадисазги, цинги цоги-цоги тӀахьазда бицараб хабаралъги. Хадуб, диналъул вацал, нилъеда ккоге, дица цо нужее мисаллъун бачизе бокьун буго гьаниб асхӀабзабазул къисаби, нилъеда ккоге мунагь нилъехъа гурони ккечӀин абун. Нилъедасан нус-нус, аза-азар нухалъ цӀикӀкӀун лъикӀал чагӀи рукӀана асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, гъозухъе ккана мунагьал, гъолги ккана хатӀаалде. Цо мисал бачизе бокьун буго, МагӀиз бин Малик абулев сахӀаби вукӀана, радияллагьу гӀангьу. Гъов ккана зинаялде, зина гьабуна гъос, сахӀабияс. ВачӀун вуго аварагасухъе: «Я Бичасул Расул, жиндихъа зина ккана, дие шаригӀаталъ кколеб гӀадлу гьабе, дие кколеб хӀад гьабейин», – абун. Аварагас абулеб буго: «Ле, МагӀиз, дуца убач гьабун батила, цинги къвал бан батила, данде къан ятила». «Гуро, Бичасул Расул, дица зина гьабуна». Аварагас гъодин абиялъул магӀна букӀана, гъосдаги Аллагьасдаги гьоркьоб тавбуги гьабун гъолъул иш тӀубазе букӀине. Амма МагӀизица, радияллагьу гӀангьу, гьабураб тавбу я къабул гьабила, я къабул гьабиларо, гьеб васвасгун хвечӀого вукӀине, къиямасеб къоялъ Аллагьас цеве вацӀцӀадавлъун ватизе, гъос абулеб: «Я Бичасул Расул, гуро, дица зина гьабуна». Гьеб мехалъ аварагас амруги гьабун, каранде щвезегӀан ракьулъги вукъун, къагӀида буго шаргӀалъул гъодинаб, гӀисинал хъатинир унел чӀинхалги речӀчӀун чӀвалев вуго МагӀиз, радияллагьу гӀангьу. Амма тавбуги гьабунха, ракӀалъ тавбуги гьабун хвана гъов чи. Цоги сахӀабия йикӀана, Гъамидия абулей, радияллагьу гӀангьа. Гъойги ячӀун йиго аварагасухъе: «Я Бичасул Расул, дихъа зина ккана, дие шаригӀаталъ кколеб гӀадлу гьабе, хӀад гьабейин», – абун. Аварагас дов МагӀизидаго гӀадин гьалдаги абулеб буго, тавбу гьабейин, Аллагьас чуризе бегьилин абун. Гьеб мехалъ гъолъ абулеб буго: «Я Бичасул Расул, дуца дида абулеб бугила, дуца дов МагӀизида абураб жо. Дица дудаги абулеб бугила, МагӀизица дуда абураб жо. Дица зина гьабуна, гьале дун къинайги йиго, гьаб дид ургьиб бугеб лъимерги зинадул буго, дие букӀине кколеб шаргӀалъул хӀад гьабейин», – абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, лъимер гьабураб заманалъ ячӀа дихъе, гьеб мехалъ гьабила хӀад, гьеб мехалъ гьабила гӀадлу шаргӀалъул. Лъимер гьабураб нахъияб къоялъ ячӀун йиго гъой сахӀаби аварагасухъе, чӀортоялъул лъимерги жемун: «Я Бичасул Расул, гьале лъимер гьабуна дица, дие гьанже доб шаргӀалъул хӀад гьабейин», – абун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аб лъимер лъица хьихьизе бугеб, аб лъимер лъица хахизабизе бугеб? Лъимер карандасан тӀураб мехалъ ячӀа дихъе. Хахулеб лъимер карандасан тӀезегӀан хахизеги гьабун, ячӀун йиго аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, лъимадул хатиниб букӀанила бакъвараб чед, гъоб хатиниб лъиялъул магӀнаги букӀанила, гьале лъимер карандасан тӀун буго, жибго жинцаго тӀубалеб хӀал буго абун магӀна букӀанила гъолъул. ЯчӀанила аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я Бичасул Расул, гьале карандаса лъимерги тӀуна, жибго жинцаго тӀубалеб хӀал лъугьун буго лъимадул, жибго жинцаго кваналеб хӀал буго лъимадул, дие шаргӀалъул хӀад гьабейин», – абун. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъимер эхедаги борхун, бихьизабулеб буго асхӀабзабазда, лъица гьаб лъимер, гьаб ятимаб бесдалаб лъимер, ай, эбел чӀван хадубха, гьаб лъимер лъица хьихьизе бугеб, бесдалаб лъимер хьихьарал чагӀиги дунги, Къиямасеб къоялъ гьаб кӀиябго килищ гӀадин. АскӀор цадахъ рукӀине руго алжаналъур. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, амруги гьабун, дов магӀизго гӀадин, каранде щвезегӀан ракьулъги юкъун, чӀинхалги речӀчӀун чӀвалей йиго гъой Гъамидия абулей сахӀабияй. Ва чӀинхал речӀчӀулезда гьоркьов вукӀана Халид асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъос речӀчӀараб чӀимих, гамачӀха гьаб хацӀураб гамачӀ, гъолъул бетӀералдаги щун, асе би тӀирулеб буго Халид асхӀабасе. Гьеб мехалъ Халид семулев вуго гъолде. Цинги мун зина гьабурай гӀаданила, жеги жинде дудасан биги тӀиранила абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Магьлан, магьлан, я Халид, ле, Халид, гӀодов виччайила». Гьей Гъамидиялъ гьабураб тавбу, гьаб Мадинаялъул 70 чиясе бикьизе гӀураб тавбу гьабунила гьелъ. Дица гьаб щибизе бицунеб, диналъул вацал? Дол нилъедасан нус-нус, аза-азар нухалъ лъикӀал асхӀабзабазулги ккана мунагь, жакъа нилъ руго загӀипал гӀадамал. Нилъер дозасан нусгоги азарго нухалъ цӀикӀкӀун ккола нилъер мунагьал. Доз тавбу гьабуна, дол тарихалде рачӀана мунагь гьабурал чагӀилъун гурел, дол тарихалде рачӀана тавбу гьабурал чагӀилъун. Тавбуялъул бицараб бакӀалда тӀоцере рехсон ратула гьел тавбу гьабурал асхӀабзабазул къисаби. Нилъецаги тавбу гьабизе буго гьаб хабар бицунеб. Жакъа чанги-чанги Аллагьасул вали, мисалалъе босани, Бишрул ХӀафи, Ибрагьим бину Адгьам, Фудайл бину ГӀияз, гьел гурелги цогидалги гӀемерал, гьел цоял рукӀана гьекъолдулел, цоял рукӀана кеп гӀоркьалъул гӀадамал, цоял цӀогьодулел, цоял хачагъал тӀаде кӀанцӀун боцӀи бахъулел чагӀи рукӀана гьел исламиялъул гӀаламалда машгьурал вализабиха жакъад. Гьез тавбу гьабуна. Гьелъ нилъерги киданиги чанги чияс тун батила какги, тун батила кӀалги, хьул къотӀуге БетӀергьанасдаса. Нилъее Аллагьас тавбуялъе нух кьун буго. Нух кинаб? Мукъулукъалде рухӀ щвезегӀан гьел руго ахирисел лахӀзатал гӀумруялъул. Гьеб бакӀалдагицин ракӀ-ракӀалъ тавбуги гьабун, ракӀ бухӀун, жиндир араб гӀумруялъул хӀисабги гьабун, чияс тавбу гьабунани, гьеб мехалъгицин кватӀун гьечӀо чиясе тавбу гьабизе. Гьанже ахиралда абизе бокьараб жо буго, диналъул вацал, нижер росабалъги цо хал гьабураб мехалъ, чанги-чанги ватула, мисалалъе, сахал чанги гӀадамалха, жидеда гьекъолди гурони гӀайиб гьечӀел. Чанги лъикӀаб тӀабигӀат-гӀамалги букӀуна гъозул, амма гьекъолдулелха. Гьанже гьекъолдиялъ букӀуна гъозул къадру-къимат хвезабулеб. Чанги вукӀуна гӀолохъанчи, яхӀги бугев, жиндир къадру-къиматги цӀунарав, ккараб бакӀалъуги ватулев, амма как баларев. Чанги вукӀуна херав чиги, гӀамал-тӀабигӀат берцинаб, садакъабиги кьолев, амма диналъулъ кӀарчанлъи гьабулев. Гьел чагӀазда гьоркьобги, иманалдаги гьоркьобги кӀудияб манзил букӀунаро. Цо нухалъ ХӀаким бин ХӀузам абулев сахӀаби вачӀун вуго аварагасухъе: «Я Бичасул Расул, жинца доб жагьилаб заманалъ ислам босизегӀан цебехун, гӀемерал лъикӀал ишал гьарулаан жинца, садакъаги кьолаан, гӀагарлъиги хурхине гьабулаан, кварас къваригӀарасе кумекги гьабулаан, дие долъул кирего букӀунищ, Бичасул Расул?» Аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Асламта бима аслафта мин хайрин». Дуца исламго босун буго, доб мехалъ дуца гьарурал лъикӀал гӀамалазул баракаталъ. Элъ гьаб жамагӀаталъулги цоги-цоги жамагӀатазулги чанги лебалай гӀолохъаби руго. Гьеб гьабураб гӀамал, иншаллагь, гьезиеги сабаблъун ккела гьеб диналде гӀагарлъизе. Гьединго хутӀаразеги букӀина, иншаллагь, гьеб сабаблъун. Элъ, диналъул вацал, хас гьабун лъандерил жамагӀат. Жакъад цӀияб мажгит рагьулеб буго нужер. РачӀа цӀияб къасдалгун, цӀиял гӀамалалгун лъугьизе хадусеб гӀумруялде. Аллагьас тавфикъ гьабеги, бицаралда, лъаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги, Аллагьас нилъ киналго тӀоритӀараллъунги ратайги, гьаб жакъасеб мажлисалъул баракат хас гьабун лъандереги, гӀам гьабун районалъеги батайги щвайги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.